Wow, lihat teman-teman, ada keranjang. Ayo kita buka. Ada isinya enggak ya? Wadidaw, kosong teman-teman. Sepertinya ini tempat untuk nyari mainan teman-teman. Yuk coba kita cari mainannya. Siapa tahu ada di sekitaran sini. Wow, lihat teman-teman, ada mainan. Mainannya cuma kotor sekali ini ya. Bagaimana kalau kita kumpulkan teman-teman? Nanti kita bersihkan mainan ini. Widih, kali teman-teman mainannya ini. Waduh, wadidaw. Ada 3 sudah teman, helikopter, tank baja, mobil jeep. Kita lanjut lagi yuk, kita cari lagi. Sepertinya masih ada sekitaran sini. Wadidaw, lihat teman-teman, ada lagi. Wih, kotor sekali ya mainannya. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Wadidaw, sangat kotor teman-teman. Dapat 5 kita teman-teman. Kita cari lagi yuk. Sepertinya masih ada juga nih. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Wih, motor seperti ini. Kotor sekali ya motornya ya. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, lumayan teman-teman. Udah agak banyak ini. Waduh, 8. Ayo kita cari lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada. Wadidaw, widih, ada lagi teman-teman. Palu sepertinya ini. Wih, palunya juga sangat kotor. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, apa ini ya? Wadidaw, keren. Widih, sudah mau penuh teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Sampai penuh keranjang ini. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Widih, pilih ini mainannya. Apa-apa, kita bawa aja. Kita kumpulkan. Widih, kotor-kotor sekali ya teman-teman. Kita lanjutkan lagi teman-teman. Wih, berat teman-teman. Widih, ini ada lagi teman-teman. Wadidaw, kita kumpulkan lagi. Nanti kita bersihkan kalau sudah penuh ya. Wadidaw, wih, sudah penuh teman-teman. Kita cari air bersihnya teman-teman. Oke teman-teman, air bersihnya sudah kita temukan. Lanjut kita bersihkan mainan yang tadi teman-teman. Wih, kita ambil yang ini dulu nih teman-teman. Mainan apa ini ya? Kotor sekali ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata ini motor pip. Wih, gokil. Kita taruh situ teman-teman. Kita ambil yang ini dulu nih. Apa ini ya? Wih, sangat kotor sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini senjata Kapten Amerika. Wih, mantul. Ambil lagi yang ini teman-teman. Apa ini ya? Kotor sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini kendaraan pengangkut ekskavator. Wih, gokil. Lanjut lagi teman-teman yang ini. Wih, apa ini, kotor sekali teman-teman ya. Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman,
Ternyata ini kapal pengangkut peti kemas. Wih, mantap sekali ya. Kita lanjutkan lagi yang ini teman-teman. Wih, mantap sekali teman-teman. Wih, banget ya. Berumpur. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini pesawat terbang. Wis, mantul. Bersihkan lagi yang ini teman-teman. Wis, apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini kendaraan truk monster. Wis, kill. Lanjutkan lagi yang ini teman-teman. Seperti palu ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini palu sitor. Wih, betul. Perhatikan lagi yang ini teman-teman. Wih, panjang teman-teman. Ekor pula. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini kereta api cepat. Wih, mantap sekali ya. Lanjutnya yang ini teman-teman. Bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini motor balap. Wih, mantul. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Mainan apa ini ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil truk molen. Wih, mantul. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, apa ini ya? Sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini ekskavator. Kecil kongkong. Widih, tuh. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Mainan apa ini ya? Wadidaw. Ini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil bus telolet. Wih, oke. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, kotor sekali ya teman-teman. Wih, berlumpur teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini pesawat helikopter. Widih, oke. Selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wih, apa ini? Sekali. Lumpurnya teman-teman. Widih. Wadidaw. Lihat teman-teman. Ternyata ini mobil jeep. Wis, mantul. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wis, ini ya.
Ini teman-teman. Wadidaw. Lihat teman-teman. Ternyata ini kendaraan tank baja teman-teman. Widih. Wih, satu lagi teman-teman. Kita bersihkan yang ini. Wadidaw. Lihat teman-teman. Ternyata ini pesawat jet tempur. Tuh. Oke teman-teman, kendaraan dan mainannya sudah kita bersihkan semua. Kita lanjutkan di video selanjutnya. Bye bye.